Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Foolen dara duniya ina we ngirwa nuun, mbasno xaq itam na tardement fane en simna koto Basirou e Juwan, ina we simnama paax a paax. Mosan wa lamit itam a njega solo lool, to a ndef lamit ka njaɓena lamit, laam leeg-leeg de ngewa to maya ke de ngewa. Su ko defee te ref ɗik walla boog tadik, ɗik ke mbox i leŋ ne fo pirano ten ref oxe andoona ga fo xe a foxano, fo xe andoona ga ten foxanun, ten cooɗun. Lakas oxe ten ref oxe andoona ga manam halal no ɓino ndeɓum walla no ɓino maawum a ñaamu, a yok fa baayo fane, a sik halal fane ten a ñaamin. L'islam koy kete layna nkeen a fofo masala ke andoona ga manam charia lay ga nu fina den keke ware fina adna. Ande o guuɗanga o ɓayof ware xet, o njaloyanga ta o xawel fi lok 100, o fiyanga keke ta keke o fika. Nda masala keen a miɗale den me'na i ndabid den manaro yala ref. A jega ndiyoori ka andoona ga comme nena bokale in nangano rabdinoor te meke o yaalum i tuuba waaxu fi o yaale jaɓanin i tuub, to a refanga xaqa no kiin itam fok xano yaalum a wuusanin. A refanga o perano xe andoona ga ten fokat wuto fo xe walla oxe andoona ga ten na lasta a lasoxa wareerna je waxa o yaalo tabaraka wa taala a no'u yete paanga miras na alquran layga tilka hududullah man yataadda hududallahi yudkhiluhu naran khalidan fiha walaw adhabun muhin. Yete miras na ba padale ma keke de ten ref a ɗaɗale yaalo e doonna nene i lasir halal no kona fite nu paaftuna koy xoto saax alemanu yaale ɓekin na feɗel xana mbuganin ma te ref oxa andoona ga a ñakan ke ñakan solo ma doya darane na feɗel. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. I mbasnuwa xaq na kedulaxa kon we andoona ga den ma mbokatwa no miras to mboxe o yaalo lase den ten de mbexey ba a mbox a ɓeka koo den, walla oxe andoona ga ten na keta laya a ɓeka den to mboɗe wiin o yaale tekkuy wa den na alquran laam a mbaafta tet na ɗaɗale no yaal xe tabaraka wa taala. Kon ke warna den rek di tuub to a mbuusno we andoona ga den nje keta laya fane. A refanga kurel fa lakas fane walla o lakas oxe andoona ga a yoka yok fa baayo a ñaam halalum waxa o yaal xe tabaraka wa taala itam a tekkuy wa den na commencement fane na sora fane alema inna alladina yakuluna amwala alyatama zulma innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Alema wena ñama kalal ke mbayo ke a ñaman tooñ alema fada yexga ke den ñamana pudaka den feɗel a ref to alema xana ndok na feɗel. Kon halal bayo a nanganango ɓeka o kiin na feɗel mirata ne mirasta o anga keke charia layo wasin xota ɗaɗa lakas fiya taaddi supta xateno yaaloxe toña to tika na feɗel a ɓeka foyiron lam ne o gar ɓeki xooxof ten fexey bo lam to wardiro lam tika fofon kena ɓeka o kiin pakar maak ke fo kena ɓeka o kiin na feɗel. Aya ɗik ke fop o yaale feɗel a noxu teen oxena ñaama halal fane no konoxe fo we keta layna keta lay tene te warna keta layit walla andoona ga ten siku keta laya fane a ɓeki gonum na keta laya fane to foxe daduk wa fop o yaaloxe no a no a den na alquran a tekkuy wa den. Su ko defee na adna meke ke i mbana mbi ten ref mbara den tuubnoora den den tuub ba pare a mbuusno we andoona ga dena ñaamo xaq den, amma a mbiyangirano daal mbugal fana xana ɗom lool laamo yaaloxe tekkuy wa den na alquran. Wallahu taala alam. In contana itam lamit ne jea solo lool. Barakallahu fikum. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Su ko defee sëñ Moustapha lamit ken fo we ɓisniidoma a njexa solo lool laam léegi léeg ketana bo de nje solo léeg léeg te jexe goor wa nan nena wo fa neen. Su ko defee noote geek na geek rek o roxono fo ten. I ngidma o yaaloxe a paax itam mbaasno xaq xaƴa oustaz ke yok we mbara mbaro on sik njeyo daaw. Su ko defee i njaɓana den. Faam me itam ken aaye saas ke ndefange meen taalbe ke mbaaxa a njaɓanaxaya den boya den nomtood ka mujuna teen njuumte itam inshallah a ngaranga en corriger in ino ye nannoxa den i njeem pour leeran masala keke andoona ga teno laamta nu i andna teen i leeranin nu i andeerna teen i ndaknin no yaaloxe tabaraka wa taala. I lamit nene jega solo Cheikh Moustapha a refanga oxe andoona ga o korof na ɓisa xaalisof wala o koor oxe andoona ga o teem a geekanga xaalis na ndok ale rek te roxonox fo ten su ko defee a sik ga tika xa ten jexoteexe fi ke te jena i layin nga o koor oxaxa na njuumte ref cexel je a cekale fay gin le o xaxa no paɗ a refa o paɗ o ref na o paɗof a refanga o tew a ref wala o koor ke te jena ten fi ke te jena wo joxun ndaa refe o paɗof o teef a ref nu ndolnira ndolnir to dara itam wariran na dépense kon nu te jena ten joxun wariro doon teen o ɓay. Linnisa'i nasibum mimma ktasabna o yaalo xe leya na alquran ga lirrijali nasibun mimma ktasabu wa linnisa'i nasibun mimma ktasabna o kooro xe ke te jalna ten joxun o teexe ke te jalna ten joxun dagan ke no koorol leŋ te guuɗa xaalis no korum o xaay nguuɗa ref na sharia nguuɗ koy eƴa jeje martaba martaba guuɗik tafil fana a wa moƴo farik a wa moƴo mos su ko defee léeg-léeg o kiin e guuɗa tawila oxe na ɓisa xalal fapum a sigga fapum ten waruno ñoowin oxa tawila tawil o xeeke itam a tawila tawil rek tawil fane ko wodee tawil ten ref sigga keke wodu to wodee ten fana fata yex gana njuumte ref fata waasno teexa a tuub nga xa te fi'a i nguuɗa ref laam xalal fana xa jexiran o teexe joxun to teexe itam tus wariran no saax xalal no korum nu te fina a paɗuro nu te fina a faaxtino kooroxe nu te fina a ci'ino ten xana jeteen tiyaabuna tus wariran su ko defee xalal fana o teexe jena ten joxun o kooroxe a ɗaɗum refe teen wariran o janga ba a sik koy ga te comme o teexe daal ten ɓisidun mbin ne ten je xalal fane a ka wode na saria refe gisin fana wodna ɗikandeero xe o teexe itam kadalik a janga xalal fane no koroxe to a layanga te lay ga ɓisiran o xaxa itam a fokata o maaɓ to saria buye o maaɓ a jiyama o maaɓ a dagan na koy o maaɓo lana xemmaɗa a ndeeri wa yakoorna wala o maaɓ no kor fo teem ya andoona ga ke maɗa ref ndaa xeke janga xalal no yaalum a layanga o weddiin o waxa ñaaw njort to ɓisa to a nanganong o yaka diga puisque o kiino kiin a waye fooga ten fi'un mbind ne wala na ndokale boya te ɓisiidna problème kon o koor o tew a jega sañ-sañ a jang na dépense no korum ya andoona ga o koor oxe nangiran o cooɗa ka doyna ndaa jeje charte fa mbiraan fane ten ref fata ref ka ajuyoona no ñoowof na dépense of ɗikandeer ke fata ref bi qadril xaaja ke soxlayoona ba ɓis ka xupna o tuleero sallallahu alaihi wasallam Hindu bintu Utba o tew Abi Sufyan ten garɗu men o ten a lemina Abi Sufyan de rajulun sahihun wala yu'tini min almal ma yakfini wa baniya alema koron nayu refo kores nangiramo cooɗa ka doyama in fi ɓasiles o tulero lemina khudi min malihi ma yakfiki wa baniki bil ma'ruf hadisa bodu ta Bukhari o soɓinma o tulero lemina jangi na halal fane ten kana doy kam nun fa ɓeef nanak bil ma'ruf bara huppal a refanga to kete cooɗam na dépense guiñe nun watni teen ka andoona ga xana doyom nun fa i ɓasilof nda ba gar rek naka rek ɓisa na natta fana naka rek ɓisa tuur ka fi tekka ka o fiyangaan wo xe guuɗa to woxe gatwa bakaad fokatangaan koy xaña te moƴo ɓo a ɗom ko defe ka xa rek na sarta fana te dagan ka o tew ya koore cooɗeruna dépense fana doyna a wasanga meen xaalis a waxano ɓis nda ananga ga a ɓisangaan o kooro e riñino ten fitna te ɓisidi yakoro a ndeer den te foño jang xaalis fana ten moƴu wallahu taala alam lamin l'islam a garaga pour a xemma digante ke surtout ko ɗik we na ngeekra pour a mosan digante ke nda kooro xa itam fat saɗararo itam a an ga o teexe te ɓisiidna na ndokale ten waruno ñaamin te waruno rokan te waruno kenana waad a jiranga te warino waadin coola ke ten te waru geeno teen nda kooro itam o teexe itam fata jehi yiif a an me o koruma tolloorna bara laacan ka te jexeerna to bara a doonina tukala te xatleerna. Su ko defee a mbi'angaan rek xan o ñoow ole fel, xan jam a je, de yirimir, a nsikir, a ngulir. Ken daal i njeɗu ka i leeran na masala fa neen, wallahu taala alam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Cheikh Moustapha, lamit ne jega solo. Su ko defee oxe andoona ga a nanga nango cooxtiida o ñoow, a fi'a ke waruna a ndeerum fa ɓasilum, ndaa o teexe ɓeera no saax a laaca ka andoona ka foye fi ke andona ga ten waru. Su ko defee ke waana je rek ten ref ten o koor oxe a mos njort rek a xool wo oxe andoona ga ten roog a fokatun te xoolwin. A xoolwin bo no koor o teexe layuna ga keke fi keke jexum, a jexangaan te cooɗin o ten to rooxa tax ka xananga nango ɓodaxana a yoon, to itam a felanan fa ɓaata e mbuxir. Omar ibn al-Khattab radiallahu anhu a laya lay ga man khada'ana fillahi in khada'na nu nahna inna ro innaho lamo kooro e gat a wara yex ga nu cooɗumo o tees te ref o derem, nu ɓekuma no ɓay no tees a paɗuro ref. O retanga na Sahih Bukhari na qissa fane na Sa'd ibn Abi Waqas yete jirna bo tulere ziare ikin o tulere sallallahu alaihi wasallam o layan ga o wasanga ɓasil newo den ndef yaali kalala ten moƴo wasa den ndef ñaku, to yehiga nu andoona ga woy ñoownan ɓasilof ale ma tiya ɓo jexa teen bo sax ale may ndang ne ɓeka no don no teef yoɗɗi ndang ɓekin no don no teef sax lunin ale ma tiya ɓu jexo teen fakay fa xaalis fana envoyer yan te saguyorta teen a xaaƴorta teen ka xa e fato yexga woy jexa teen ɗik kontaan nooro te felana tolluyof jex banneexum ɗikandeer ka woye faɗwa teen a roo tiya ɓo jexa teen. Su ko defee ka o fiya donte reta bo an nga naxamana o waxangaan o supporter o fiin o waxatangiran o supporter tan o ɗeet me dayoona fo ten ke waxoona o fiin ke waxeeroona o waas. Ɗikandeer ke te refo te xe andoona ga itam ten na laaca ka andoona ga dooniran sen ludul a fokata xaalis fata yexga ka te fiya no façon o ngoda foxu fata saɗɗara roo. O yaale tabaraka wa taala a layaga ya ayuha alladina amanu la taxunu allaha wa rasula wa taxunu amanatikum wa antum ta'lamun. Alema nuno we ngimnaaro banu ngodaro banu ngodo tulero to banu ngod ke andoona ga ten ref koolute ke to kena taxa bo o kiina ñak manam confiance no kiina yooɓa yooɓ o korofo lalangaan ka andoona ga reta ba jexata yifa ɗak bo so layangaan ti telemoma ɓisiidaam ro sifane walla te xooya diwo kentanof walla diw fa diw est ce que ɗeetaniyaam ndi ke diwa laya neen a ref ndi refe neen musiba jexa. Parce que ɗik we na ngeekra mbara mbaro ngolora ngolorange rek musiba jexa. Kon ɗik we mbonay kula a mboxi njong a mbara mbaro ngolora ndoy ɗoor fexey bo ke o kooro xe a cooɗam o mayananino ten ba xeefanino ten to ba jeema itam pour naxina laŋale o nanga no fiya rek woye xoda to ke no fiya jekiro teen barke fa leŋ. Su ko defee o ndikonge te cooɗam o doy ɗoor teen to ba fexey bo maaɓin muk ka andoona ga refe i ndixil jaama je ordonnance 50 mille nene fa neen to sax teen a keen fop o nanga no fiya no maaɓa fo no ngoda foxu o so layanga xaalis a lemin ga mi de so layama so lay keke ci'aam keke fi keke a jexangaan a ciyom a jexangiran a lemoma a jexirom ndaa ba tappale wetani xooxof compte na xa o koroxe te cooɗiidam o watna kaɓe ka nga andoona ga doon we na ɗat o nanga no fiya woye xoda to bakado jexaan tika xa to xano xisabelo ten o daala fadanga laama refa ref xaq fa njan fa na ñaaman ka refe na ɗat a reɗanga to yaalum ke te cooɗtida nange mota o solanga yere jikan kiramo ten ko joxoƴu ke o tewa solaya fiyan kiramo ten bu boba o fiya pexey ka tana boba o jex ka to bara andin ka xa xana mos lool lam yakke digante fane to itam xana waaxo o faƴanam coolayof nda amma ke njexe fiya ke waruna fop o naxan wo fana woye xoda wo fana xa woye manam maafa tabax ne tabaxoona gannaaw yi tabaxnoona bote appareil su ko defee i moytoorna xaxa o koore tamit lemane ten te a continuer rek a fiya to a mos njorto no teexe a faɗo te naro wallahu taala alam kene njedu ka i leeran na masala fane wassalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Se Moustapha ja solo, alhamdulillah. E lamit nen den fo en tontu wena tontu fa leng fane ref su ko defee rek xeƴa ke ñambasona kam fane rek a njemo uter, nda tontu fa leng fane leyena maaka rek ten na ɓaat ke ley me. E ten ref oxe andoona ga watna watina ɓek na kaleera fane e to koro yexiran su ko defee ka xa comme ten ref tontu fane o tuleer lay ɗina hindu rek yaay ka moom ke ute ten ndi qada ref ndi fatwa. Refanga fatwa ref ke a nu te felna rek a korof a coɗangiram toy rek a ret yulli poos ne ten a axa. A refanga qada koy o tuleer xate yuka su ko defee o tewo tew xana jaar sañ-sañ o korof a coɗangiram toyu o ɗeet bo mete geeka xaalis o watin teen ka andoona ga no ɓaato ten boy njaw ne waaxo o doy ka xa wuute refa ndeeri yaay kamam ke. Nda ala kulli xaalin a refanga to texe ke te watin na a ɓekano ɓek ñoñowole ɓasil ne bo bari ɓasilum a ngeexel a ɓekano ɓek njaw ne ka xa refe tus xooxum a dak nun no koroxe dak nun ke warno koroxe ten a fi'anan. Nda o refanga oxe nun no'na nuun a maya may na jamani ñete mayit nan rew wene na maytu ngoor we wiino wiin fa peem den goor wen naxan na rew wen naxan na jexe ka jagoorit na jigéen we a waas jamin we su ko defee a rijalu nisaa u shaqaiqu rijal tuleerel ma jigéen we daal rew we daal den ndef jiyeeni goor we den ndef jamini rew we jamani yo jamani rek ne rew wen nana neen goor wen nana su ko defee kene andirer ñaarel itam ne goor wen nana neen rew denan nana de bo so tuleere sallallahu alaihi wasallam layaga nu buna fego aari xooxof sammay xooxof alema nu buna ɓasilof fireef an sammaya koden alema o sammay xooxof. Léeg-léeg o ge'ale mena o tema yalnama yalla baala o tema njaloya suɓaten itam a nana o njaloya o rowana tuy ten ka. Léeg-léeg o ge'a nagale mel ma o tema nano a lultidan xaali rek te watin ten ndiko ten o mete jalla itam a nanga nango naxa wete jalta a ñaama ka te jexeerna natu fana xa doon wa ɓasilum tikene itam te xaƴ nof lool. In tontuy we alal axe na contraire fane nda i mbwa lay ga itam tan mbi i mbiya rek wiin we ɓaato mbaax sin nof aljazau min jinsil amal. Arab wel lema i ndabid oxe xata ncalel ke jalla su ko defee o kiino kiin daal o moƴo xaƴ xoofin nof ne sammaytona xooxof neen o te fay ɓasilofan sammayta ko den ken taw bo yaay kam xam ken nangol layaga inna allaha yaddakhiru salaha al aba lil abna o yaal xe nanga nango geekaɗa o faaxi bajur a geekaɗana ɓiden ken taw bo banga garanti avenir o ɓee fo feet parce nayin école fa neke ka xa fop tartibata ref xotni yen me warona xotin orienté yen yar yen o feeto la roosikun nda ro yaalo xe faaxanit ka ɓasil na no faaxola wo xaxa ke to xotanga no suratu Kahf o soɓin ma xo kana abuhuma saliha alema wiin ɗik weke faap den alema o kiino paaxa reeɗu ten taw bo yaalo xe sikta den yo kooro paaxa garna yoɗana den i mak na maxana den ko defe tika itam te ɓaatelo xaƴcin nof rew we i maɗa den itam wena mbiya ke den saɗararo a moyto keen lam façon o ngod a ref to o kiino nanga fiya keen te ref o ngod awa xaret bo a yaka tollof a wata bo a goɗranum fo we andoona ga ten roog fokat tom a retanga ba andin xoolokatiram jekate na wo confiance to a maya wa andoona ga rew a ndef dépense ke den a ɓeke na ɓay cambur to a mbaɗan gérer a den limama leme nu jeno tew xoolwin o tew xaxa nan ne o tew a nana wariro ɓeerana xaalisum na ɓay no kiin wano cooɗa ten nda est ce que rew we fop mbaren cooɗ xaalis a jawa andoona ga yalema la tutu am sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama a jawana o cooɗanga den xaalis hanne pour dépense o ngool bote ja ñalar ɓay den yakin de ɓekin tuur ke de ndawantin wala de ndawin wala de a mbi'in na andoona ga roog soom andun su ko defee ken fop o kiin e nangu reta ba an kete jena te doonin mete waruna doon a jallit fo ten ne te walna jallit fo ten ko defee fi'angaan rek xano ñoowole fel xana yooɓ wi andaga den ndef jigéen we koy no na mbi'a ken den moyto laam ka xam pexe seytaane foxu seytaane na finorana den seytaane na naxa den to ke de mbi'a jeke barke fa leŋ giya halal fana xaw dajaleya nan anam fana naga wode den fa halal fana na jalle na haram fa riba den bodu o yamhaqu llahu riba o yaale nu te refna rek o ya o kiine dixilanganti a jeg kolute bo ina julaya so yaale o tulema yaale nanano barkeyana nda ɓeedanga wala te na wala te xot yaale watin barke tikaxa. O leŋ yaawkiram to mujof itam nange mosa laam a miñ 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 xano moso singto so singtwanga rek o ñoow fa feɗar. Su ko defee i moyto nu andoona ga wara waro o xan ga'a ɗik we ndeerna a mbara mbaro ngooloor, ga'a ɗik we ndeerna fop den leŋ a waru ref o ñoow o fel a ref o jeetaay fa mbel a ref. A mi de andaam goor faax wa andoona ga rew den nena den a mbi'u bo andoona ga sax wa xa yoɗ nena million ɓekin no ɓay no teef so lanu joxono lema tefe fi'an yaam nene fa ne te fitin ne laytanoona. I mbin ne o teexe sikina gérer in a refanga location o teexe siku fop a gérer an a fitan ne andoona ga nena wartu. Kon o tew na xa waru ref puisque o tew ten refi mbin, ten refi mbin laam o koor e waasam a waas meen a retna koɓala. Kon a xoolwaam a xoolo a doyɗo na wo ken tax bo tuleer sallallahu alaihi wasallam a lay ga o tew a sam a sikanga ɓeti keke rek a xonanga rok aljana. Ten ref a julle cule ɓetaka ke a suuma ngol koor a reefo korum a sammay xooxum. A sammay xooxum o korum refe meen te sammay xooxum, sammay o ɓayum, sammay o donum, sammay o jafum, a sammay xooxum bo o koor o caaxaan mat kiran. Su ko defee a fi'angaan rek xana muc a xonanga xana rok aljanna. Moustapha i content na lamit ke njiya o ɗaayo maak teen ngeɗa o yaalo ye fi'ana in jam fa in tawfiq. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Foxlen dara duniya ina we ngirwa nuun mbaasno xaq itam na tardement fane. En simna koto Basirou Juan ino en simna ma paax a paax. Mosan wa lamit ke itam a njeya solo lool to a ndef lamit ka njaɓena lamit laam leeg leeg de ngewa to maya ke de ngewa. Su ko defee te ref ɗik wala boog tadik ɗik ke mbox i leŋ ne fo pirano ten ref oxe andoona ga foxe a foxano foxe andoona ga ten foxanun ten cooɗun. Lakaso ten ref oxe andoona ga manam halal no ɓino ndeɓum wala no ɓino maawum a ñaamu a yok fa baayo fane a sik halal fane ten a ñaamin. L'islam koy kete layna nkeen a fofo masala ke andoona ga manam sharia lay ga nu fina den keke ware fina adna. Ande o guuɗanga o ɓayof ware xet o njaloyanga ta o xawel fi lok teemeed o fiyanga keke ta keke o fika nda masala keen a miɗale den me'na i ndabid den mana ro yala ref. A jeje ndiyoori ka andoona ga comme nena bokkaale in nangano rabdinoorte meeke o yaalum i tuuba waaxu fi o yaale jaɓanin i tuub to a refanga xaqa no kiin itam fok xano yaalum a wuusanin. A refanga o peraano xe andoona ga ten fokat wuto fo xe wala oxe andoona ga ten na lasta a lasoxa wareerna je wa xaw yaalo tabaraka wa taala a no'u yete paanga miras na alquran. Layga tilka hududullah man yata'adda hududallahi yudkhiluhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin. Yete miras na ba padale ma keke de ten ref adadale yaalo e don nene illa sir halal no kona fite nu paftuna koy hoto sah alemanu yaale bekin na fedel ana mbugalin ma te refo ha andoona ga a ñakan ke ñakan solo ma ha darane na fedel. Alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah i mbasnuwa xaq na kedulaxa. Kon we andoona ga den ma mbokatwa no miras to mboxe o yaalo ye lase den ten de mbexey ba a mbox a ɓeka koo den wala oxe andoona ga ten na keta laya a ɓeka den to mboɗe wiina o yaalo ye tek kuywa den na alquran laam a mbaafta tet na ɗadale no yaalo xe tabaraka wa taala. Kon ke warna den rek di tuub to a mbuusno we andoona ga den nje keta laya fane. A refanga kurel fa lakas fane wala o lakas oxe andoona ga a yoka yok fa baayo a ñaam halalum wa xaw yaalo xe tabaraka wa taala itam a tek kuywa den na commencement fane na soora fane alema inna alladina yakuluna amwala alyatama zulma innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Alema wena ñaama kalal ke mbaayo ke a ñaaman tooñ alema fada yexga ke den ñaamana pudaka den feɗel a ref to alema xana ndok na feɗel. Kon halal baayo a nanganango ɓeka o kiin na feɗel. Mirasa ne mirasta o anga keke sharia layo wasin xota ɗaɗa lakas fiya taaddi supta xateno yaalo xe. Toña to tika na feɗela ɓeka foyiron lam ne o gar ɓeki xooxof teen fexey bo lam to warɗiro lam tika fofong kene a ɓeka o kiin pakaad maak ke fo kene a ɓeka o kiin na feɗel. Aya ɗik ke fop o yaale feɗela noxu teen xena ñaama xalal fane no konoxe fo keta layna keta lay tene te warna keta layit wala andoona ga ten sigu keta laya fane a ɓeki gonum na keta laya fane to foxe daduk.